Nkosi kakhulu, siyavuya ke kuba nawe ngosuku namhlanje. Siyayazi uba ke zibe khona izilumkiso eziye zaphuma bambi ke khange bazifumane abaphulaphuli. Ngicela nje usiphindele, zithini izilumkiso zesimo sezulu ebeziphumile? Msasazi, okwangoku kuzawuthi ngoku sifumene isilumkiso phaya kwi-South African Weather Services esithi kuzawubakho imimoya ibhudla ngamandla apha kule ngingqi yethu yaseChris Hani. Kananjalo nokuhla kakhulu kwamaqondo obushushu, kuzawubanda ngahle kubekho nekhephu kweminye imimandla. Nkosi kakhulu ke ngaloo ngxelo, ingaba uzothi ingaba khona ke indawo ingingqi kwalapha kwisithili seChris Hani esele zibikwe njengezichaphazelekileyo ngenxa ke yesimo sezulu? Msasazi, ukuzawuthi ngoku akabikho ngxelo zomonakalo ngenxa yesi simo kubo bonke oomasipala bethu. Kodwa singatsho nje sithi na phaya kulaa ngingqi yasephakathi kweDordrecht neKomani, kulaa mmandla weAlugroove, kube khona apho ukuba kuqhambuke umlilo ongakwazanga ukulawuleka, kodwa ke emva kongenelelo lamagosa akwa-disaster management bakwazile noko ukuwunqanda umlilo ungabi nakunwenwa. Yiloo nto ke sifuna ukucenga nabantu ukuthi mabangaqali imililo nje apho kungekho yomfuneko khona. Ungathini ukucebisa nokulumkisa abantu beengingqi zesithili seChris Hani xa isimo sezulu sikumila kunje, ngendlela yokuziphatha kwakunye nendlela yokuzikhusela? Msasazi, njengokuba le weather sithetha ngayo idibanisa imvula ezimane zisithi chapha kwiindawo ngeendawo, idibanisa imimoya ebhudlayo ngamandla, kukho nokurhaneleka kokuba kungakho ikhephu phakathi kwezi areas zooMiddelburg, ooNantsika, ooMolteno, ukuya kooBuckley East. Siyafuna ucebisa abantu ukuthi mabazigcine bekhuselekile, ngakumbi ngaphakathi kwamakhaya wabo. Okwesibini, mabakhusele izilwanyana zabo, imfuyo, ukwenzela uba nayo ingaziboni isengxakini. Abantwana mabasoloko begadiwe ngalo lonke ixesha, bangadlali kwiindawo ezingakhuselekanga, msasazi. Nabantu xa bephuma emakhaya beshiya amakhaya wabo, mabazise baziwe ngabantu ukuba ngaba baphuma bayaphi na bayokwenza ntoni, ukwenzela into yoba kungabikho kuduka nokulahleka kwabantu ngeli xesha likaxakeka. Enkosi kakhulu, msasazi. Nkosi Khansila, siyayazi into okokuba isimo sezulu sisesibi kunangoku nje, nangomso kusalindeleke amaqondo ehle kakhulu, imimoya isabhudla, nanjengoba busowukhankanyile nendawo ezawuchaphazeleka, mhlawumbi kube khona ekhephu. Abantu apha kwisithili seChris Hani abawuthi ke bachaphazeleke bangaripota phi ngoluphu hlobo? Sinayo, msasazi, inambala engahlawulwayo, le nto kuthiwa yi-hotline etsalelwayo ke xa kukho iimeko zikaxakeka. Loo nomboro ke ngu-0800 100 100, 0800 100 100. Yinombolo leyo, msasazi, ejongwe iiyure ezingu-24 ilanga lonke, apho abantu banokuthi khona bachaze khona iintlekele ezinokuba khona, ukwenzela uba sikwazi ukuthumela amagosa wethu ayokuzama ukujonga imeko nokuzama ukuncedisa apho kufanele kuncediswe khona. Khansila, masikunike wenze amazwi okugqibela sivale. Singurhulumente, msasazi, sifuna ukuthi sixhalabile, kodwa sifuna ukucela abantu okokuba baziqaphele, baqaphele izinto zabo, bahlale bekhuselekile ngeli lixa, na kuzo zonke iindlela abahamba kuzo baqaphele, kungawelwa nje imilambo apho kukho inantsika imvula ezinileyo khona, abantu bengaqinisekanga ngesimo semeko yendlela ezo neebhulorho mhlawumbi kuwelwa kuzo. Imimoya, msasazi, lena ingachaphazela ngakumbi amadlelo neendawo mhlawumbi ezivulelekileyo. So imililo, msasazi, masizame ukuyinqanda ingabikho, apho sinokwazi khona ukwenza kangangoko sinako ukuba sikhusele indalo yethu, masenze kangangoko. Abantu ezindleleni mabaqaphele kwiindawo ekuthe kwakho khona imvulana, nalapho kuzawuba khona mhlawumbi eli khephu. Iindlela ziba mtyibilizi kakhulu phaya kooCala Pass, ooBuckley Pass, apha kooPenhoek Pass,
ooNantsika Msasazi, nakooStekstrom phaya, ooBusman, ziindlela ezo Msasazi, ooLotsberg Pass, ooWappatsberg, ziindlela eziye zibe mtyibilizi xa kukho ikhephu mhlawumbi nokubakho kwemvula. Sicela ke abaqhubi baqhube ngononophelo, bazame ukuthoba isantya ukwenzela into yoba kubekho ukusinda kakhulu kwemiphefumlo ezindleleni zethu Msasazi, naphakathi kwamakhaya wethu ke siyacela kakhulu ke ngeli xesha. Alright, Councillor, masibulele ngexesha lakho. Msasazi, kubulela thina singurhulumente waseChris Hani, sibulela ukusipha kwenu ixesha lokokuba sizame ukuhlaba ikhwelo kubantu bethu okokuba ukuba siyaphathisana kungakho ukusinda kakhulu. Iintlekele ezifana neentlekele ebesizibonile zehlile zinako ukuncipha xa siphathisene. Okwesibini, abantu mabahlabe ikhwelo apho babonayo ukuba iimeko ingathi zibutshintsha khona ukwenzela uba kuzokwazi ukungenelelwa ukuzama ukuhlangula abantu kuselithuba. Enkosi kakhulu Msasazi. Nkosi kakhulu. Mphulaphula, besincokola ke noCouncillor Malibongwe Fatyela, yena ke portfolio head for health and community services apha kwisithili seChris Hani, umasipala ke oMbaxa Mphulaba basekhaya. Sibeka kwithuba loba ke siye phaa kwingoma zabaphulaphula, uCasJavis Mphuli ngumkhono phaa emva kwentsimbi yesihlanu. Siqale kule kona. Ingaba kukho intlanganiso, ii-programs okanye izitori